Hono Habibi uggúa arek decór baccá de íba. Íba loi Hozorot Ali loi zuddó baijjé. Ubar to ekkán wada accíl de bóle, añáre íba boro foluwan. Añáre ze zuddó gorí hoçai faribó, íbar hotá óilde añí ítar bandi óiyum. Azibon ítar bandi, íbar bandi óiyum. Te zettót Hozorot Aliye ubare zettót hoçai faijjé, ebela íbar wada yián, íbar to falon gorá no forer. Te ebela Hozorot Aliye Hozorot Alire biya gorí félaiye. Biya gorí félai Hozorot Ali ebela Honuma bibittu Muhammod Hanifa zormo óiye. Bagor górot to bagor sób zormo óibo de. Hozorot Alir fua óile Muhammod Hanifa birottú bir no óibo né? Birottú ki kuñr óibo né? Óibo. Zettót to Muhammod Hanifa tara dile ekka ekka fata hoicca hoicar goi. Ekka cóitani gore. Ekka zaiyóre kaforor fuaindóre mare. Ataijja fataijja gore, barbar bisar aiye. Te Hozorot Ali abba zuddó zaibar cómot hoi zadde istirire, fua ekka cíyana mikká mor, añárálla ducmon bicí. Fuare ki ekka zaito noiddo. Gile kafere dóri óre mari félaibo. Fuare maye mane na kine mare. Barbar zai neli zagói. Ekka cíyana mikká óile fuain ekka birbica mikká mane mane. Maye hoódde zate tor manai no farom. Aiyédde hailla asóror baade fólana zagat uggúa foluwan aibó. Foluwan ibá loi tui zuddót tíyai faribi fán lager né? Fariyum incállah. Hoódde tui rale zais. Fuare hoódde? Fuare hoódde. Ezzone bóle 36, 36 gurda salaiye. Ezzonore ezzone zer gorí no fare. Ezzonore ezzone gurar utu táiyore gurda salaiye de. Duniya, foluwan ókkole de, foluwanor fucák fini felaile ar foluwan de sini no fare. Maiyafua morotfua no fare. Te ezzonore bóle ezzone 36, 36 bóle gurda salaiye. Gurda to salaiye, gurda óile tuáñra buijjó na? Ettór mazé goda, ede, Bormar mazé no hoó niya. Ar Amiranzar goda toda asé, ói de no fúno. Uçe uçe hoóre, háwa log no hoóre, hoó de, héçe kiyá. Eçe asé wa. Te gurda salaiye de, eçe zore zore zer gorí no fare. Te foluwan zibá asór tot undu aiccé, ibá bóle duror mazé gurda salai ecé, ibár salai giyé goi. Te ai salai dite giyé goi, ar daile goi manúic tará no loraibo. Yar to niyom accíl de, oi forazoy ói, don goi mani forazoy ón. Ibá zottót firi giyé goi, ar Muhammod Hanifa górot ai giyé goi, uba untu taratari górot ai giyé goi, ma giyé. Te maye hoó, ma giyé de, maye foriso no de. Maye fuattú fusár no goré né, hoçé giyé de tui? Hoó de ma endilla endilla. Uggúa hotí giyé aibar accíl. Foluwan loi zuddór hotá yián hoilá de, eçe gelam. Eçe zaiyóre hoó de, endilla endilla zuddó gorí, ezzon ezzon hoó de 36, 36 hoó de gurda salaiye. Hoó de ezzon ezzon zer gorí no fari, forottú hoó de foluwan hoó de giyé goi, añí górot ai giyé goi. Maye hoó de, goi goi tóile bát faní háilo goi. Ma gil de no? Ma gil de. Maye uggúa dhoóñr foluwan loi. Endilla tendilla tará tákite tákite soler firer. Itará ar di hoó de, itará Muhammod Hanifa, Hamor, Zafor. Tará tinzon hoó de horin cíyare zai. Horin cíyare zai zettót hoi, itará horin bóle cíyare zaiyóre goi no fa. No faite no faite itará Zokumor decót zaiyóre foijjé goi. Zokum. Zokumor decót zai foijjé goi, Zokum uggúa boro foluwan. Hoi fari añí Zokum baccá to. Baccá zi, baccá no. Baccá zi oi. Zokumor decót zai zettót foijjé goi. De. Homor tará murar uore Muhammod Hanifa nise faní háibolla hoi aiccé. Faní háibolla hoi zettót aiccé, Zokumor muúntu fori giyé goi. Zokum bóle dec bómon goitté giyé de, eçe 40 zon seili bañdí loiyóre, tará giya gorédde eçe, ettór mazé Muhammod Hanifa muúntu fori giyé. Muhammod Hanifare hoó de, tui hon decór foluwan beço? Añár decót endilla gura salai zor, foran loi basi zaito mone hoile, tor sóru samana ziín asé ín eri doi, ar zodi se foran loi basi no zaito mone hoile zuddó gora foribo tottún. Muhammod Hanifa de bagor só no ni? Hozorot Alir fua óile Muhammod Hanifa bagor só. Te Muhammod Hanifa hoó de, ibá ki hotá hoili óri tui? En hoiyóre baade tará zuddó cúru ói giyé. Zuddó to cúru ói giyé ói. Itará zuddó gorár mazé Zokume gurudár bari maijjé dé bóle Muhammod Hán ibár dhál siri matát fori 1.5 inci foijjonto matát goillé. Ekku gurudár barit. Ibá Muhammod Hán ibá ekkuare meçir mazé fori bihúñc ói bóle hodin táikke, 7 din né hodin táikke ekku bihúñcot. Baade kintu honó rohom goríyore ó homollo zafol loi no accíl, tará tará tani loi zai, tani tuni loi zai. Faní dhaki loi zai, faní tani dhaliyore húñc óiyore tará abar górot aigiyói. Górot to aigiyói, maáre hotá yián no hone. Maye hoódde tui bagór górot zormo ói ki hotá fúnali de tui? Tor endilla kucóntan ken mor feçot dóilla? Tui oinno foluwanottú forazoy ói aiyóre añáre hoór de tottú ki corom no lage? Tor endilla kucóntan feçot no dóriyore zodi uggwá házu gor dóitto de, bout goitto maincé házu gul óile hái faitto, gal hoc gorí faitto. Endilla uggwá hotá no hoó. Maye hoór fuaye, en bobborai tobborai maye bóle fualla hána toiyar goitté giyé, fuaye bát no há, abbar neeli giyé. Abbar neeli giyé, Zaforor átot loi abbar giyé. Maye Zokum hon decót de maáre hoói no za, maye de cúza rasta sine, fuaye de mura rasta óba sine de. Maye, ó mari, giya aró hoódde, bandire hoódde, ki Háni, Muhammod Háni ba hoódde giyé za sai, e hoór saádde bóle gúra iyó nái, Muhammod Háni ba iyó nái. E durot abbar bát faní nahái, abbar baire giyé. Baade Zokume hoódde abbar gel goi de no fuare hoói mara. Zokume uzur asaba giyé, age giyé foóñsa ói uçé. Baade Muhammod Háni ba zaite zaite giya uçé foóñse. Hónuba bibi foóñse. Hónuba bibi loi Zokum loi abbar bazi giyé zuddó. Ze somot abbar zuddó bazi giyé goi, zuddó bazibar agottún Muhammod giya, Hónuba bibi hoódde, tui enken beforda maincór zi. Tui endilla forda eri diyóre baáre gúra fira goré de endilla ken beforda maincór zi hoibar. Tui Zokume hoódde añí maiyafua de kengóri ottaiyo. Hoódde maiyafuain hoódde gúra suwar óile bam dhak ne naki muúmika zub beci táke. Muúmika zub beci táke. Añí, tui maiyafua búntu gúra salai aiyí nái, toré sini faijjí de, tor muúmika zub beci asé. Morotfuain gúra suwar óile bóle fissá zub táke, maiyafuaindor bóle muúmika zub táke. Accá, hín fora óibo. Yar agottú foluwan uggwá tor endilla foluwan mari félai de, cíyale há félai ne, kuñure há félai, hone horom, tui uggwá aiccó de niki abba eçé? Toré hone há félai, hone zane, hoire tara zuddó cúru ói giyé. E ze somot zuddó cúru óiye, Muhammod Háni ba loiyóre Zafor loi u cíyarottú sairiyé de, foluwan uggwá loi abbar Zokum loi zuddó óiye de. Zetó Zokum loi zuddó óiye de yián dekké Hónuba bibi abbar gurudár bari mariyóre ubaye félai di, gúrattú fori giyé goi bar. E zobinor mazé rakí, hé duror mazé uba giyé. Aicá adde ma. Uza Muhammod Háni ba tara Aicá adde ma. Maáre bóle hoódde, Zaforore tui mammare giya gor, ceba gor. Mammare ceba gor. Añí ibáttu ki ibáre keéngorí fari sai, engori tara abbar zuddó bazi giyé. Zuddó bóle eén bábe gorér, zeén ekzonor gurudár bari ar ekzonor gurudát foille bijilir moton sirit sirit gorér bóle, ek kisimor zuddó soler. Zuddó solar kanin obostár mazé ma sút óiye. Ma zetó sút óiye, ebela ma zetó sút óiye, maye Allar hañsé zuddór abas no fúne né, maye somot Allar hañsé dua gorér de, "Ó Allah, tui añár fuabare ekká zitai de." Ma dua kobul goijjé, Hónuba bibi Muhammod Háni bar hañsé forazoy óiye. Hónuba bibi to Muhammod Háni bar ma na. Zokum forazoy óiye, lati mani óiye. Zokum giya óiye, baade Zokumor ekkán, Zokumottú bóle ekkán wada accíl. More zodi ze forazoy gorí fare, mui tar bandi óibong goi. Te Zokumor wada mozin, Zokumor wada mozin. Zokumor wada mozin. Ebela Zokume fuar áte zetót forazoy óiye, fuar hotá ya Zokumottú mana no forer. Muhammod Háni bar niyot óiye de fuar dec yián azad goríbo. Te Zokumore hoódde, "Tor to ki ki luwa foribó lo, tui añár maar fuañti zabi." Zeto forazoy óiye Zokum hoódde añí, tui añáre forazoy goijjó no, tui to añáre bandi raká foribó. Hénde tut hoiye tui to bandi táa forer, tóile bandi táa foille tui añár mar fúañti zabi. Añí decán fota gorí aiccúm de. Decán fota gorí aiccúm hoi tará zuddó cúru gorí diye. Zokum hoódde añí goijjúm zuddó, tui no, tottu zuddó gorá no foribó. Zuddó añí ekkán, añí ezzone ekkán decán loibolla añáttu honó ekkán giyan somosya no óibo. Te ei Zokum tarare ikká lora dibolla Muhammod Ali boro zuddó cúru gorí diye. Ítara zuddó goitté goitté dec bole forazoy ói zargoi, gura dec loibar kissú agottú tará bole zeto sóri zargoi, ítara bole dhoóñr dhoóñr gat kuri kuri biccél ókkol garáiye. Biccél ókkol garáiye, gurare bole engori giya goitté baijjat de engori soar song mare de gura bole gat asé de guraye óibar dua. Te gura fal mari gator gura farai de gine fare. Gator hañsat foijje, gura bereçe bútore foijje. Bútore foijje montor Muhammod Hanifa théngor mazé biccél goille. Biccél zettót goli giyé goi, Muhammod Hanifa ar zala zontrona sóijjo gorí no fare. Te zala sóijjo gorí no fare, Muhammod Hanifare bole itará, ar uitará ari, uitará cílor hafor mazé gator mazé loi zaiyé, ehón ator uggúa loi zaiyé, ar kera halot hono bazibo goi. Bade iba Muhammod Hanifa hañder, gura gura hañder, Allattú mager, ó Allah. Zontrona bordac gorí no farer. E Cáh Bal Forid di Kilba Fori bole Muhammod Hanifar acók. Iba alor loiyóre dec búmon goitte giyé de Muhammod Hanifar hañda fúinne. Hañda fúinne mottor Muhammod Hanifare hoódde, ki tuáñr obosta ki? Hoódde endilla endilla. Tuáñr hoódde añí ga, tuáñr ga añí hoódde gom gorí di faijjum. Hoódde añáre tuáñttú biya gorá foribó. Há, tuáñre kiyólla añí biya goittám? Hé, to ulda fulda óiye, alore to gorí Muhammod Hanifare ek kuare loi aiccé. Ek kuare loi aiccé. Cáh Foddiya ainne dóro, ó Tongir Far, Bormar Tongir Far no, Tongir Far mazé bole dhoóñr dhoóñr sur mazé, sur mazé gólai re, no moinna no ho moinna fattór uggúa mukót zafai di, baade uçáre gólai di. Gannari ere age. Ibare táke maade Cáh Foddiya táke de. Baade uitará dec yián foto gorí. Honu babe bile zokum loi. Dec yián foto gorí. Aibar somot de bole, itará eddin asór ot giyé goi, yián eddur ot, há, Muhammod Hanifare de loi aiccé. Uitará de dec foto gorí aribar hotá. Baade zokum loi, honu babe bile zeto giya Muhammod Hanifar górot aái zaibo forer. Itará 40 zon ubar seli bandi no. Baade itará bole eddin asór ot óiye. Eddur mazé ar hono zaibar hono kiyó fon nai. Itará amar dera tambu diyére eddur táikke. Dera tambu di táikke de ere ó faáror hodún bole giya asé. Dhaháitor dol asé. Itará de dehó de beggún maiyafuain. Kintu bole giya di félai. Te honu babe yó foluwan, zokum ó foluwan, zokumore hora mari diye. Ma loire biyadobi gorí ere zodi zaile ekka ma bura manúic eba hoicca. En hoi zokumore hora mari diye. Te itará yián mazé aiyére dera tambu di táikke, kintu hóbor dibar, tuáñra zodi zanle basi zaito mone hoile, tuáñra suru somana ziín asé indi, foran nale basi zagói, noile tuáñrare añára kotol gorí felaiyum, hotá no. Iín hoiyé de manúic ibáre di felaiyum, en hoiyé de itará yián mazé zuddó bazi, itará uggúa bazai diye hol. Dekó, zeto itará beci icca giyói zargói, zokume hoódde, honu babe bire, cácuri ma tuñí añáre hora kúli do. Noóile itará forazoy goríbo. Zokum kiyólla ibá cácuri ma óito? Honu babe bire futor bou noóile ne? Bandi rakér hoódde, bandi hoódde no ne? Bandi ere futor bouore bandi ri. Acca, acca, hé. Bou hoódde ibá bandi no ne, bandi re zemon ain gorí fare. Acca, acca, hé. Gulam, bou hoódde ibá, zibá bandi ibá gulam. Gulamore tuñí beggún bebohar gorí fariba. Mane ki? Ó. Te buzó, buzó, kom. Te baade zettót giya diye. Hé. Ibá zettót óri hóri tar gán lage. Hora kúli diye. Hósuna haçibo bole háitte de. 5 minitor moto céc gorí felaibo, abad gorí felaibo. Hé. Abad gorí baade itará decót aái giyé goi. Añárar huzure hoódde. Hé. Nati bouwore zai, tuñí Muhammod Hanifar acók buli hoór, Muhammod Hanifare tuñí ainto zai faribá né? Muhammod Hanifa asé de zaga yíanot de, ar kiyór zaibar sombob no. Hé. Te bela zokumottún Muhammod Hanifare suraito ano forer re. Forer. Zokume hoódde incállah Allah ye háite bazar kila añár zamaire aino anile ar hone anibo. Hone anibo. Te bela zokumottún na toiyare ano forer. Toiyare aite aite bole ere E Bangladecót aite aite 14 no hoán dec azad gorí aá foijjé. Dec ekkán azad gorí, ekkán azad gorí, ekkán ingila ingila gorí, 14 no hoán dec azad gorí aiccé. E zibá giya Muckálir mazé Adinatar fahár hoór. Adinatar fahár eçe bóle háñttua adi diyo sóoi rakíto. Háñttua adi diyo. Diyo, diyo. Adi diyo ri. Iín kilba foriye, kilba foriye, iín sóoi dito de. Ítara eçe de hono kessú aái no fare. Adi diyo iín bóle, fahara dito de. Adi diyo iín bóle, sagorottú estimar ókkol gile, iín dóri dóri hábelaito. Estimar hábelaito de. Zo kumai, iín beggún musolman mane, iín bóle eçe boñr, dhoóñr uggúa bóle bot gas accíl. Diyo iín ore. Adinatar fahár iín. Adi diyo iín eri. Adinatar fahár iín bóle uggúa dhoóñr bot gas accíl, ítara bóle cúndor bot gas mane engori amburi tákito niya. Zo kumo dheilar gujjattu haçi dito. Haçi di baade foilla motor hansai dóitto. Baade tui honnúa, ama ama taniba. Kalma fore hoile musolman manai manai. Hengori hengori Cáfoddi aiyóre ítara Moor tóite tóite Cáfoddi aiyóre foóñiccé. Foóñsi baade to córor mamela to hono gari gura no accíl. Ze somot eçe Cáfoddi uçí tara dera hambu diye. Ebola Cábal fori, Cábal fori ar giyan no di fara, manúic no di fara. Manúic di fara erar hoódde añí huzuror nati Muhammod Khan iba. Aiccí de, añí Cábal forire bisar dibolla aiccí de. Cábal forir di, Cábal forir di, Kilba forir ekkán bisar dibolla maar eçe aiccí de, no? Taratari zettót nobir hotá fúinne, maye hoóde ekka taratari liya goi tarare. Hén no? Hén hoór de din ókkole zaiyóre tara taratari barai aní tara baccar giya mazé no zane, Kilba forir. Giya mazé gudamot giya mazé rajdorbar no zane, rajdorbar loi zaiyóre, keén óiye de mamela. Hén hoór endilla endilla bisar diye. Tuáñr di Cábal, tuáñr Kilba foriye, añár zamaire koyed gorí loi aiccé. Aníyore bóle, tuáñr ziyór thongi asé de, thongir faáror cúrumor mazé bóle gólai diyé. Añí tuáñre bisar gán dito aiccí de. Baade ziyóre dhaikké, ziyóre dhaikké, na hoóde tui endilla endilla gorí aiccós niki? Ói hoóde endilla endilla goijjóm. Tui ettór ken naforman maiyafua? E nobi hoóde, ze nobi noóito insán zinno duniyai kissú foida no goitto de, e nobir loi tui beyadobi goillí, e nobir boncor loi, sóore sóore Muhammod Khan ibare aní di. Ehón maye hoilé de aní di, aní hono no di fare né? No fare. Aní diye sáte Muhammod Khan iba to gá uán. Te baade Muhammod Khan ibar iyan gá iyanore cúndor gorí abbar. Maye cúndor gorí gom gorí di. Zokume abbar Muhammod Khan ibare loi zai. Baade toi abar Zokum loi Muhammod Khan ibare biya ói. Forottú abar Kilba forir yó biya goijjé hoil falla. Iyan eddur zana nai. Eddur fura gidi iyan. Iyan céc? Ó, iyan fura gidi. Tóile bála lagile like goríyo na bái, enekkol.